bansa ming beitan, at ding sablang bansa dian mong kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king kurus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk ya wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karing magbalik ya naman keti, ba mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu pu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Pagnilayan tala pu ngeni ding misterios na ning ligaya. Ing mumunang misterios ning ligaya, ing pangasubli nang mebie i Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. San Miguel. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios king ligaya, ing pamaitas na banua nang Jesus Kristo. Ibpa mi. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon patawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Amen. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na ring talakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. San Miguel. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios king ligaya, ing pamanipa ning Banal Espiritu karing apostoles at kang Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu pu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ku, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. San Roque, San Miguel. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios king ligaya, ing pamanyuli na banua ding anghel kang Birhen Maria, kaladua't katawan. Ibpa mi atsu ka banua. Misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon patawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Roque. ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. San Miguel, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios king ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu pu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. San Miguel. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna. Ay, Birhen ka pung kalinis-linisan, nyang bayu ka manganak. Panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, nyang kasalukuyan mu nang manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Lalu ka pung Birhen kalinis-linisan, yang bat na kang menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indu ning pamakalulu, bie ampong ing mga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan nang anak nang Eva. Ikang pangisnawan ming malalam, daralan keng matatangis ngeni king karnal ngua. Nga manawari o patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung pamakalulu. Ampo nung mapupus ning pangalako mu keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o makalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangayuntuliran na bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, ing bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauna ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, a pakirasan ming daptan ing kalamnan da, at lain a kamtan ing pangaku ra, king uli nang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. At antimurin para king kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Gloria Matic, Salvador Patdu, Leo Galura, Harold Valenzuela, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Zina Zambal, Delfina Mercado Año Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Miss Corazon Nicdao, Chito and Judith Butchu, Jerry and Malu Mercado, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Jessica Cariel Tan, Teresita Cruz Pineda, Jomen Cruz Pineda, Mago family, Ana Riza Canlas, kambe da pu ring karelang pamilya. Antimurin para king special intention da ri Mayor and Mrs. Eduardo de Mandato, Councilor Ron Dungca, Miss Ria Cruz, Councilor Lucky Labung, Rene, Anita, and Ann Crisanti Palo, Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Janet Wong, Mr. and Mrs. Alfie Malyari, Carmen Ronquillo, kambe da pu ding karelang pamilya. Kapasalamatan mu rin para king birthday da ri Mila Angeles, Mylene Puno, Gloria Magtoto, Francisco Mandap king kayang 80th birthday, Celerina Malyari, Rosita Laksamana. Para king safe travel nang Edwin Del Rosario. King quick recovery da ri Quirino Viray, Ryan David, Maria Baluyut, Raijin Elijah Huala, Arnel Mamukud. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na para king 40 days da ri Leonora at Pelahia. Para king kaladua da ri Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Crisanto, Leonor, Noli, Edwin, Gregorio Junior, Brigida, Romeo, Rogelio, Tatang Mau, Francisco, Jerry, Maura, Ricardo Senior, Alberto, Ingrid, Enrico, Eligio, Javier, Bienvenido, Brigida, Dominador, at ding sablang kaladuang ala nang makaganaka karela. Iyabe tala naman pu karing kekatamung panalangin ing kaladua da ring kekatamung kaparokya a minuna nang memun kekatamu, lalu-lalu na ri Leoncio Donor, a makaburul king Block 80, Lot 10, Barangay San Vicente, a makatakdang mikutkut potang alas 9 na ning abak. Feliciana Santos, a makaburul king Block 61, Lot 13, Barangay San Antonio, a makatakda mu naman mikutkut potang alas 3 ning gatpanapun. Anti mu rin ing kaladua nang Jonathan N. Berso, a kasalukuyang makaburul king mortuary na ning parokya. Kekatamu la naman pung iyabe karing panalangin tamu ding magsadyang tanggap king sakramento na ning matrimonyo. Mr. Marlon Sabino, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Odisa Gavino, a manuknangan Makati City, makatakdang kasal king October 8, 2020, a maganap king Diocesan Shrine of Nuestra Señora de los Dolores de Turumba, Pakil, Laguna. Nung ninu man pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Atyu tana pu ngeni king ka-25 Domingo na ning karaniwan a panaun. Talakad ta pu't makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, kekatamu ya pung pagmasusyan iting banal a Eukaristia king ka-25 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Itamu ngan, neng kaya akakit tamu ing atyu karing aliwa, at akakalingwan tamu nung nang atyu kekatamu. Mangalalu tamu, anya pin, lalto tang kalulu. Kaniting misa, kilalanan tamu ing grasya na ning Apung Ginu, ban akit tamu ring sablang kalam a pigkalub na kekatamu. Ba tangan pu ngening maging karapat-dapat, sisian tala pamu at panyawad kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Pakalulu, pakalulu, Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Espiritung Banal, king ligaya ning Dios. Manalangin tamu. O Ibpang atsu banua, ing kaganapan ning hustisya mayayakit king lugud mu at ing meto ketawan kailangan ne ing batas mu. Saupan mu keng makatuklas kaniting lugud king balang metung kekami, ban keta, magtagumpe ing katuliran kapamilatan ning kapamintuan king kekang kautusan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Kabang malapit ya at malyaring mayakit, pagdulapan me ing Ginu at maus ka keya. Busan lang gumulut ding marawak king karelang e ustung dapat, at ibayu ing karelang pamisip. Bustan lang magbalik king Ginu a lumunus karela, king kekatamung Dios a mapamatawad. Ngana ning Ginu, ding kakung isipan e ro kalupa ring kekong isipan, at ding kakung paralan makayaliwa la karing kekayu. Nung makananu ya katas ing banua king yatu, makanyan la katas ding paralan at pamisip ku karing kekayu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Malapit ya ing Ginu karing sablang tapat mamaus keya. Malapit ya ing Ginu karing sablang tapat mamaus keya. King balang aldo, pasalamatan da ka at purian king kapilan pa man. Ing Ginu mayupaya ya at mangaintulid yang labis-labis a kapurian. Ing keyang kamalan e mu agyung pakirasan. Malapit ya ing Ginu karing sablang tapat mamaus keya. Malugud ya at mapaglunus ing Ginu, banayad ya king pamimua, at e kukupas ing lugud na. Mayap ya lub ing Ginu karing sabla, ing keyang lunus atyu king sablang dapat na. Malapit ya ing Ginu karing sablang tapat mamaus keya. Makatuliran ya ing Ginu king sablang dapat na, at malam karing sablang dapat na. Malapit ya ing Ginu karing sablang tapat mamaus keya, karing sabla king katutuan mamaus keya. Malapit ya ing Ginu karing sablang tapat mamaus keya. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Filipo. Miparangalan ya i Kristo king mabilug kung katawan, maging king bie ku o king kamatayan ku. Uling nanu mu pin ing bie, para kanaku ya pin i Kristo. Makanyan man, ing kamatayan, metung yang lalung maragul a kapakinabangnan. Dapot nung king pangakaba ku king bie, makarapat kung lalung maulagang dapat. E ku apipiu nung isanu ing kanakung pilinan. Makasipit ku karing aduang bage. Masapsap kung buring lakwan ing bieng iti, bang akayabe na naku kang Kristo, at iti alang kasimpara kayapan. Dapot lalu naman tutung kailangan ing kumaba ku bie alang-alang kekayu. Pangilagan yu king aldo-aldo yung bie ing nanu mang makaumis king mayap a balita. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. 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 Ibuklat mu ring pusu mi, O Ginu, bang makiramdam karing amanu ning Anak mu. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus selita ne iting talimhaga karing keyang alagad. Ing kayarian na ning Dios kawangis ne ning metung a taung ating pitatamnanan ubas. Linual ya abak a maranun ban manintun aupahan nang magobra king keyang pitamnanan ubas. Kaybat dang mikasundu king upang metung a denaryu patingapun, pepapunta na la king pitatamnanan nang ubas. Linual yang pasibayu itang mag-aalas 9 na ning abak at minta ya king palengki at disnan na la ring mapilan a kataung talatalakad karin a alang daraptan. Ngana karela, "Munta kayu namang makipag-obra king pitatamnanan kung ubas at dinan da kayung sapat a upa." At minta la karin. Pasibayu yang linual bandang kaugtuan aldo at bandang alas 3 ibat meugtu, at makanyan mu naman ing depatan na. Malapit na mung alas 5, inyang linual yang pasibayu at menakit yang aliwa pang taung pakatalakad karin. "Bakit sisiran ye ing patingapun keti, ala kayung daraptan?" nganang kinutang karela. "Kasi pu alang mananggapan obra kekami," ngarang mekibat. "Nung makanyan, munta kayu at mag-obra mu naman king pitatamnanan kung ubas," ngana karela. Inyang mebengi na, ngana ning makibandi king keyang katiwala, "Ausan mu na la ring mag-obra at bayaranan mu la king karelang upa. Magmula ka karing tauling metanggap, at itauli mu la ring mumuna." Inyang linapit la ring meyakuang mag-obra, itang gatpanapun, tinanggap lang manunggal a denaryu. Inyang ding mumunang grupu ila ring linapit, isipan da king tanggap lang maygit. Makanyan man, tinanggap la namang manunggal a denaryu. Inyang tanggapan da la ring upa ra, migreklamu la king makibandi. "Metung la mu pung oras megobra rening taung mekipag-obra," ngarang sinabi. "Bakit pekilupa yu la upa kekaming megobrang patingapun a mibata king pali ning aldo?" "Babe," ngana ning makibandi king metung, "e ra ka peperwisyuan. E wari mekipagkasundu kang mibarayanan metung a denaryu? Alika, tanggapan mu la ring upa mu at muli na ka. Buri keng upahan kalupa na ning upa mu ining tauling megobra. E ku wari arapat ing buri kung daptan karing kualta ku? Magkagalang mangalalu ka mu uling maganaka ku." Nganang memupus migsalitang Jesus, "Makanyan lang maging mumuna ring tauli, at maging tauli ring mumuna." Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Good morning pu. Good morning pu, Among. E ta na siguru adayu kekatamu ini, e ku balu nung kultura o nanu, pero maralas, pota pung akit tala ring aliwa, o e tamu mu aiwasan ing ikumpara taya ing sarili tamu karela. E pu makanyan? Neng kaya akit ming metung a tau, apay ya makwalta ya nga, aku rugu, magkakasakit ku pa anggang ngeni nga mu. Potang akit mu reng aliwa, mapay ya, macho ya, sexy ya nga mu. Aku rugu, siksik ku nga mu. Potang akit mu la reng aliwa, e mu alako karela itang ikumpara me ing sarili mu at maralas palto me pa ing sarili mu mas makalunus kesa keka. Ay, ika ing makalunus kesa karela. Nya neng kai misan pu dimdam ke, ngana ning metung a babai, "Mare, mapay ka ne," ngana, "ing asawa mu, anghel ne," ngana. "Ing kaku rugu, mabie ya pa," ngana. Ing buri na sabian, buri na ne palang paten, ne pu. O, yan. Balamu, mas igit ya kabilyan i kumare na. Agyang keni pu parokya, daramdaman tamu yan, e wari. Mapay itang dati ming pari, ngara, pogi ya, ngara. Ing ngeni, mas pogi ya, ngana. Sige. Sige, ten. Kung ke bale, miras ya naman ini, bala yu galang. E ko kontra ken. Kaluguran kung kapatad, kumpara't kumpara me ing sarili mu karing aliwa. O, yan ing ikit tamu kening ebanghelyung dimdam tamu ngeni. Pero ing kutang ta siguru ke sarili tamu, is there a point of comparison? Malyari me wari talaga ikumpara ing sarili mu karing aliwa. Kasi pu nung kumpara na kang kumpara karing aliwa, mengari kening ebanghelyu tamu, bandang tauli, lunto kang makalunus. Ikang mapangalalu, lalu kang maging kalulu, ngana. Nung akit taya pu kening ebanghelyu at balikan taya, megobra la rening magobrang magumpisang abak a maranun anggang gatpanapun. Kinangwa yang bandang alas 9, kinangwa ya pung bandang alas 12 a magobra. Alas 3 na mu, kinangwa ya pa. Oy ne, malapit nang misara ing obra, kinangwa ya pa, magagalas 5 na na ning gatpanapun. Anya pin, anyang upahan na la, megumpisa karetang tauling megobra, dininan nong manunggal a denaryo. Dening minunang megobra, nyang lumapit la, siyempre, dagul-dagul la salu. Mas dakal ke inobran karen. Mas malambat kami kesa karela. Mas dakal kami pegobran king pali ning aldo at pibata mi ngan ing egana-gana nga ita. Anyang linapit la, tinanggap la mu ring metung a denaryo. Kutang, fair, unfair? Ha? O, len mu na. Fair ya pa murin pu. Bakit? Lawen taya ne, keng ebanghelyu ngana ning Ginu, abe, e ra ka peperwisyuan. Mikasundu kata ngana, anyang kuanan da ka, upahan da ka, metung a denaryo, pati ngapun. Binye ne ali ne? Binye ne, ale? Ngeni, dening tauling megobra ngana, inupahan ku la kalupa na ning keka. Ngeni, e ku wari agyung gawan ing buri kung gawan kareng pera ku? O baka mangalalu ka mu uling maganaka ku, ngana. It's the prerogative nitang employer nung magkanu ing ibie na karetang tauli, ale? Ala na kang pakialam karin uling ing pisabi yu mu metung a denaryo, metung a aldo. Anya nung inupahan no mang migit pa, agyang migit ya pa keng metung denaryo, ala na kang akarapat e. Ala na kang pakialam, ale? Nya kukutang ku kekayu nandin, fair, unfair? Nung lawen me pu, makatarungan o ali? Makatarungan ya pa rin. Justice pa murin ta. Pero kasi ing justice pu, kaluguran kung kapatad, anti ya kanini. Lawen mu nung nanu ing inobran mu, kaybat kanta, ating sukad ing pamamie ra keka, ale? Pero pu king taung tune maganaka at e makwenta, mamie ya yan agyang sobra-sobra. O, yan ing milyari keng ebanghelyo. O, neng dening minunang megobra, they're always trying to compare. Mas mapagal ke karela, mas mabayat ing pegobran mi, mas pibata mi ing pali ning aldo, ngana. O, bati la makanyan la mu, ngara. Justice. Pero ngana pin pu ning Ginu, justice is the minimum requirement of love. Minimum ya pa ita. Pwede meng igitan, pwede meng dagdagan, pwede mung i-maximize ing egana-gana. Pwedeng charity, pwedeng patience, pwedeng lugud, ne pu. Ing ipagkalub mu, nya ing grasya ning Apung Ginu, sobra-sobra, ngana pin. Pangaintuliran da, ali da man. Pero, ala na karela ita, atyu na keng Apung Ginu. Uli king kayapan na, uli na ning ganaka na king balang metung kekatamu. Kaluguran kung kapatad, ngaku pin, nung pane kang makalawe nung nanung atin kareng aliwa, ay, siguradu, atin at ating migit kesa keka. Nung ikit mu ita at kelunusan me ing sarili mu, tutu kang makalunus. Kasi nung pantunan mu itang atyu karela, ala naman keka, mamurit ka. Bakit? Pantunan me ing ala. Akit me ing ala. Yan, dita ke me akit ing ala. Ala yu pin e. Anya pin, e ka bitasang tumula keng bie mu. You will never be happy in this life. Anya pin, o ita ing mumuna nang tuturu kekatamu ning ebanghelyo. Ing kadwa ya pin ini, na ing Apung Ginu, mas balu na kesa kekatamu. Ngana pu nitang professor mi, e ka maginakit, uling e mu ngan akakit, ngana. E ka maginakit, uling e mu ngan akakit. Nanu pu waring sitwasyun? Ketang panaun na ning Ginu tang Jesucristo, atyu la ngan pu kanu keng plasa deng magobra. Mengari mu pung pamamalengke. Deng ima, atyu keni ngeni, balu ra ini. Nung maranun kang memalengke, akwa meng pekasariwang asan. Gule, karni, at ing pekamasanting king palengke, akwa mung ayuli at asali, ale? Pero nung mitauli na ka, nanu nang akwa mu? Palak, ngara, tagantagan, pipamilinan, ngatamu. Makanyan mu naman king magobra inyang panaun a ita. Nung atin kang paobra, maranun kang datang, banta akwa me itang the best carpenter, the best mason, ne pu. Itang the best keng miyayaliwang skills a buri mung pantunan. Nya, nung meyakwa no ngan deng pekamagaling, nanu, ninu na reng mitagan bandang alas 12? Retang alang binakbat. O ninu nang mitagan tang bandang alas 5? Retang alang balu. Ila na mung mitagan deta. Kasi detang alas 12, alas 9, pwede ro pa sigurung pagtiagan. Pero retang bandang tauli, ala nong kwenta ren. Pero ing Apung Ginu, pati itang alang kwenta, pepapunta na. At inupahan nang masalese, migit pa ketang karelang asahan. Kaluguran kung kapatad, o yan ing kekatamung akit naman king Ginu. E mu kabud fair and fair ing pisasabian. Makatarungan, e makatarungan. Hustisya, e makahustisya, ngana. Ali, nune ing Apung Ginu, e ya mu mamyeng ating sukad. Nune mamye ya, sobra-sobra, migit pa ketang asahan tamu, migit pa ketang pangaintuliran tamu. Yan ing babie na ning Apung Ginu kekatamu. Bakit? Kasi pin malugud yang Ibpa. Deng malugud a pengari kekayu. Kukwentu ku pu kekayu inyang mangalati kami, wari. Malungganisa ya mu yan. Ma, tsa pilan? Tsa ti dua. Ay, e ka pwede sumobra keng adua. Pero, sung atin sinobra karetang lungganisa, kuanan neng ima, pasalikut, bie ne ketang bunsu, o, keka ya pa yan, ngana. Unfair? Ali pu, kasi malati ya pa ing bunsu, e na yung makisamsaman. Anya pin pangwanan neng ima, o mekad, sakitin ya ing bunsu yang pekamangailangan sustansya, ibie na kaya. Fair and fair, e na question ita. There is no point of comparison, ngaku pin. Uling mas kailangan ne nining anak a iti. Kaluguran kung kapatad, siguru ing panagkat na ning Apung Ginu kekatamu ngeni, yapin itang more than looking at the things that others have, lawen tamu nung nanung atyu kekatamu. Neng kayi nung lawen ta la pu ring bage atyu kekatamu, akit tamu, e ta no man ngan deserve den e. Pero atyu la kekatamu, nanu wari pegobran mu, nanu wari pepalto mu, nanu wari pepatunayan mu, in the end, sabian, ala naman. Pero atyu la keka rin. Kasi pin, malugud ya ing Apung Ginu. Kasi, e na kata buring mipaimburisan, e na kata papaburen, pagkalub na ing pamangailangan tamu. Nung pane ka makalawe kareng aliwa, ngaku pin, e ka tumula. Nung mapangalalu ka, ay lalu kang mangalulu, e mu akit itang dakal a atyu pala keka. At ing katataulian panagkat ning Apung Ginu kekatamu, kilalanan taya ing Dios a pagkalub na ing sabla kekatamu agyang e tamu pangaintuliran. Things that we do not even deserve, bie nang labis-labis ning Apung Ginu. Bakit? Maganaka ya, mayap ya, malugud ya ing Apung Ginu. Sukat tamu mu naman maging malugud, mayap, maganaka karing aliwa. Agyang neng kaya ra deserve ing lugud tamu, ibie ta karela. Agyang neng kaya da deserve ing kapatawaran tamu, pagkalub ta pa mu rin karela. Agyang neng kaya da deserve ing saup tamu, saupan ta la pa mu rin, uling kawangis taya ing Apung Ginu. Amen. Talakad ta pu, ipasyag ta ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Dios a Ibpa tamu, a ing kayapan na lub parating maragul kesa king panenayan tamu o king kekatang abut isipan. Nga tangan pung manalangin, O Ginu, ing lugud mu alang angga. O Ginu, ing lugud mu alang angga. Ban ing sagiwa rang kasalpantayanan ding bayung mekomberti, agisigan da at ayagyag ing kasalpantayanan da ring mibait karing pamilyang Kristiana. Manalangin ta king Ginu. O Ginu, ing lugud mu alang angga. Ban lumabung ing katuliran king kekatang yatu, ing katuliran a mitmung lugud. Manalangin ta king Ginu. O Ginu, ing lugud mu alang angga. Ban ding Kristianu mambag la king kekatang yatu metung a diwa ning pamamie king dalise, ganaka at kayapan, at metung a diwa ning masayang pamagmasusi. Manalangin ta king Ginu. O Ginu, ing lugud mu alang angga. Ban karing kekatang komunidad, ing balang metung matanggap ya antimo nung makananu ya. Bang e taya itakwil ing ninuman king kekatang lugud at abalu taya sanang patawaran ing balang metung. Manalangin ta king Ginu. O Ginu, ing lugud mu alang angga. Ban karing kekatang komunidad Kristiana, e taya dumirya karing kalam at talento ning metung at metung, nune bagkus gamitan tala ring kekatamu at pabustan lang gamitan da ring karela king kasuriwa ning pamisametung at panyulung ding sabla. Manalangin ta king Ginu. O Ginu, ing lugud mu alang angga. Tanggapan na sa ning Dios ing kapasalamatan tamu, yuli no sana king karian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie, ipanalangin tala king Ginu. O Ginu, ing lugud mu alang angga. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, tutu ke pang dakal a sukat abalu keka. Gawan mu keng kasing kayapan mu pelubluban, ban ganap keng mibie-bie at ayatdanan mi lang bie ring aliwa. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Malu kami ngang kabilyan, ding kekaming daralanan, ing bukud mung kapagnasan, keka la sanang tanggapan. tinape ning katawan mu, alak ning mabie daya mu, aina ning kekang balayan, a ing ika mu, Ginu, ing paligayan, a ing ika mu, Ginu, ing paligayan. Sabla mi ngang pipagalan ding kekami ngang kabiayan, ing bukud mung paninasan, keka la sa ngang katulan, tinape ning katawan mu, alak ning mabie daya mu, aina ning kekang balayan, a ing ika mu, Ginu, ing paligayan, a ing ika mu, Ginu, ing paligayan. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligayan ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ginu, mananu na sanang deting ain a daraun mi ngeni ipakit da king ing kasalpantayanan mi't lugud, makiibie tula keka. Para kekami maging Eukaristia no sa nang Jesucristo a Anak mu, a Ginu, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King kekang lugud, binukud mu kami ban ipakilala mu king kekang karangalan. Agyang gilutan da ka pauli ning kasalanan mi, ginawa ka pa mu ring paralan ban makapagbalik ke lub keka. Uli nita, ing kaluguran mung Anak, meging tau yang kalupa mi, ban ating kalupa ming taung makapagligtas kekami king kapahamakan at pangalili king dalan. Kapamilatan na ring anghel na ning banua, yayampang da ing karelang panalangin ning pamanyamba, kabang magsaya la arapan mu kapilan man. Misuge sana ing siwala mi king karela, king matagumpe rang dalit ning kapurian, inya ngami ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na, kapirasu ne at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad at ngana: Kuanan ye iti at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kristo, mete ka, Kristo, sinubli kang mebie, Kristo, datang kang pasibayu king kawakasan ning panaun. Kristo, mete ka, Kristo, sinubli kang mebie, Kristo, datang kang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, O Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamu-amu mi pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen, amen. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus ta pu karing amanung tiru ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. At e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie ibie mu ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Busal ning pangisnawa, ing pagdulapan ku ika, kaladua kung tutung maul, king lunus at ganaka mu. Alang-alang keka, O Ginu, ing kaynan ku, kakaulan ku, bista man tutung mayna ku, dapot uli mu sisikan ku, dapot uli mu sisikan ku. Kapagsubukan binie mu, tinggap kung manyaman king lub ku. Uling kanakung kababan, ya ing keka namang degulan. Alang-alang keka, O Ginu, ing kaynan ku, kakaulan ku, bista man tutung mayna ku, dapot uli mu sisikan ku, dapot uli mu sisikan ku. Iti mawa me ing lub ku, sake mu ku king palad mu, pait man at kasakitan, kakulang pagtagumpayan. Alang-alang keka, O Ginu, ing kaynan ku, kakaulan ku, bista man tutung mayna ku, dapot uli mu sisikan ku, dapot uli mu sisikan ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da kang maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mong waring atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Amen. Siklaud ta pu. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka, ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin king Indu ning Kapaldanan. O Indung Maria, pane kang saslag king daralanan mi, antimong metung a waga ning kaligtasan ampong kapanayan. Ipanibala mi la reng sarili mi keka, o kabulasan ding masakit, a king krus mekirake king kasakitan nang Jesus. Papanatilian mung matatag ing kasalpantayanan mi. Ika, Virgen de los Remedios, balu mu ing pamangailangan mi, at apipihu mi ing ibie mu iti. Ban kanita, antimo karin king Cana ning Galilea, makapagbalik kami king tula at magfiesta kaybat niting kapagsubukan. Saupan mu kami, O Indu ning tula, ing manusig king kaburian ning Ibpa, at gawan mi ing amanwa nang Jesus kekami, a minaku king sarili na king kasalanan mi, at memusan karing lungkut mi, ban adala na kami king kapamilatan ning krus, king tula ning pangasubling mie. Amen. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, saupan mu kami king kekang ganaka, pasiknangan mu kami kapamilatan ning Eukaristia, abili mi sana king dapat ing magligtas a misteryung pagmasusyan mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan. Puri't pasalamatan sa masayang awit. Purihin natin at pasalamatan ang Diyos ng pag-ibig. Sa'yo, Ama, salamat sa mayamang lupa't dagat, at sa magandang kalikasan, at sa ating